Si Mrs. Manila po. Ay, si Tia Edith na Manila. Opo. Uyog, iba na naman ang numero mo, Tia Edith. Good Ay, morning. haloy ko na tabi ni tinao sa imo. Iba man so numerong nahili mo. O sige, paki-save mo na Oh, tabi ni opo. Paipio. Globe ini ano? Ah, Oh, opo. sige tabi. Ano lamang, May Tia Edith? ko yan. Nag-ano ko na ako tabi ta, nangangapulan ako sa mga senior citizen. Tao Mhm. ni baga, yan nga niya. Katukar mo bagangon yan na variant yan. Oho. Ya, ang senior citizen baga, sabi baga na yung pinaka no, madali na magkaurulakitan kung magpararabas. Vulnerable. Vulnerable, opo, na ano. Kunyan tading aldaw, may vaccination digdi sa mo sa barangay 18 Po. for senior citizens for Johnson and Johnson. Sa barangay hall tabi, nagpupuo na nga ni. Mhm. Gusto ko po sa natabi, kay Pio na apudan sa mga senior citizen digdi sa barangay 18 na an oportunidad ya o napigdudulok na, Iyo. pigtutuyo na sa barangay. Mhm. Dahil na magpara, duwa-duwa na takulong kaya ang pagturubo na nilang sa mga fake bagang mga news na ano, palain-lain. Mhm. Sabi ko sa Inda, sa nagdigdisabi sa kurso sa DOH na nurse, kasi day, ipaliwot ko sinda. Tangan niya ako, maaraman ninyo ang pulso kan mga tao. Mhm. Kunyan, iwanan feedback ako na sabi da, mo man magpabarakuna. Ay, sus. Pinalibot ko ulit sa secretary kan Baska digdi. Mhm. Sabi ko, tara man mo sinda na. O ika nga ni, sigos ka teka, J&J man ang sa'yo mang pinaksin. Mhm. Nasa iday mas sa'yo mo kinangyari. Mhm. Nagawa ka man na maintenance, nagawa ka man na ano. Sabi ko, Mhm. ang importante, ang sa imong buot, akuon mo na iyan sa karahayan mo. Yan. Oh. Na ano, na i-feel baga tabi na kung sa iba nagka-baraksina na. Tapos kami baga ngayon magturo-tiripo naman ta kung pwede naman. Mhm. Simple kung dahil sinda vaccinated, pwede ba maging carrier man sinda gilaray, di ba? Iyo. Yeah. Pag sinali vaccinated na kami, na ano, may precautions lang gilaray. Ako mambagaan assurance na 100% na dahil ka na makakasiyo ka yan. Mhm. Pero at least mild lamang na kung ano man. Kaya tabi, kung gadangog, tabi ang mga senior citizens, lalo na dito sa barangay 18, Mhm. may vaccination tabi ngayon aldaw, bilog na aldaw, ang priority senior citizen tabi. Magdumana ka mo sa barangay hall. Nagpupuo na ngunyan ang vaccination. And tabi pa Pio, Mhm. inaapo ng kumaan ang mga senior citizens sa bilog sa Albay, Yeah. sa Legazpi City na kung igwa siya vaccination na para sa senior citizen, dahil na tabi magparagruwa-duwa, dahil na magparadarangog kan huling-huling, na ang pangod at tabi kay Pio, ang mga tumod ninda, pag nag-vaccine da, pagkaagad-agada na. Ala, opo. Ay, naku, daay mangkan. Tia Edith, bakong halangkaw na official katabi kan mga senior citizen sa Albay? Opo, ako sabi ang Federation President kan Aska. Uyugon Albay. mo. Ya, di. Magayon na istorya ini. Mga tugang, ang nadadangog tabi nindo, mismo ng presidente, kan federasyon, kan gabus na mga senior citizen sa Albay, si Tia Edith na Manila, siya na ang nangangapudan mismo. Ano, sa bilog na Albay sa mga senior citizen, magpatudok na tabi kan na bakuna kontra COVID. Tia Edith, you are now speaking in your official capacity tabi, Tia Edith. Opo, tabi. Kaipuhan na maisihan ninda na ako nga ni 83 na baga tabi ako, Ping. Opo. Pero, hirap min mahal na Diyos, sa acceptance baga. Mhm. Man tabi ako, kinano mo na matian, Mhm. kan nagpapaksin ako. May Iyo. maintenance na mga bulong ako. Oho. Na ano, kasi ibig pangagi ako sa mahal na Diyos na iyan, kung sa karahayan ko iyan, ako pagtawan tabi ki anuman na Mhm. kaulangan, kuda ako
adverse na mga komplikasyon or whatsoever. Kaya, pasalamat kong tatay ako tayo sa mahal na Diyos ta. Diba baga nagkarangoy so binasunahan. Pero rin mahal na Diyos sa Blessed Virgin. Kaya tabi akong namatian. Iyo aram mo tabi, oo. Si Edith, maray na nag-apod ka because iyo mo na maray na gesture mo ni because you're the president kan gabos na federasyon kan mga senior citizen sa bilog na Albay. Opo. O ika na mismo nag-apod. Salamat din maray ta sa paagi ka ini. Mai-encourage ta ang gabos na mga senior citizen na maglangkaw ang turnout. Kaduman nga ni baga sa kasuhapon, may pig-report si kumpadreng Jomar, somewhere else gayon ito sa Tiwi siguro ito or sa Malinaw. First District. First District. So service kan munisipyo, pinadumana sa barangay Kinarabasahan, Bunda Saro pang barangay, Opo. para sundoon sa mga senior citizen. So sa rong barangay, nag-back out so kabos na mga senior citizen. Now ngunyan, ika bilang presidente kan, federasyon kan kabos na mga senior citizen, ipipaabot kan opisyalmente sa imo and sa imong pangapudan, may nanadadangog katabi sa bilog na Albay. Ay, salamat tabi. Kaya nga nag-first ako, sila na tabing numero ang inapudang ko sa imo. Kaya sabi, pata niya ako nagtutukartan sa Delta variant. Pero, in connection bagayan tabi kan mga vaccine na ini, di ba? Sabi ko, para sana sabi ko maka-contact ako kay Bing, tanganin niya ako na gusto ko talaga tabi na on the air, tanganin madamong minda, na araw kaayan ang ka-importantihang kan vaccine para sa senior citizen. Ito sinabi mo tabi parang na Kinarabasahan. Malinaw iyan. Yan, malinaw. Opo. Harayoon man tabi yan talaga. Sa bulod. Oo. Opo. Na kaya, aram mo mabagaan mga tao. Grabe ang pagtubog sa mga huring-huring. Iyo nga ni. Oo. Dahil na nagdadangog ko ta kinda sa official na mga pagpaliwanag. Tanganing masabutan nila yan. Iyo. Kaya sabi ko, sa tabang sabi nindo kan DCGB, mapaabot sa kuyang pangapudan, sa gabos ng mga presidente, kan Baska, nasinda na tabi maging ganyar kan sa indang mga senior citizen sa indang mga barangay. Kung sisay man tabi na kadang na bako senior citizen, makisabi tabi sa mga magurang nindo na importante po iyan. Na baksinan kita. So yun ang apelo mo as president kan gabos federasyon. Gabos ng federasyon kan mga senior citizen sa Albay, ikang presidente. You are now formally appealing to them na magpabakuna na. Iyo tabi. Kung hindi ba tabi libre, di ba? Pag mag-abot ng panahon dahil ng libre. Yung nga ni. Dangan magmuya sinda. Tama. Mabayad. Na mahal baga tabi ini. Buda di pisil, cha edit. Kung mo yan hindi magpa-ineksyon, dahil na sila nagmamata. Dahil na sila nagmamata. Kan mo yan hindi pa-ineksyon. Iyon na nga ni tabi. Iyon nga ni yung tabi yan ng ko man. Kaya, cha edit, akong maapod ta. Cha edit na Manila tabi. Maray nag-apod cha edit na Manila. Siya po ang presidente kan, federasyon kan gabus na mga senior citizen sa bilog na Albay. And she's now appealing opisyalmente ng pahayag ini kan presidente mismo kan mga senior citizen sa bilog na Albay. Siya edit tatawan tagang pagkakataon giraray on your official capacity na mga pudan. Go ahead po. Salamat tabi sa sa oportunidad. Nangangapulan po ako bilang presidente kan federasyon kan Albay Senior Citizens Association sa bilog po ining Albay. Agud kan sidad kan Ligaspi na ako man tabi ang presidente kan federation. Kaya natabi kitang mga seniors magparaduwa-duwa ng pagbabaksin. Iyo, dahil mang kamupipiriton sa kung habo ka mo. Pero, sa karahayan tabi ini kan senior citizen. Paano kung ikanas na ang nawalat na dahil ka nagpabaksin? So, garo ka baga ka, ika na sulusulo ka, sir. Kaya, ano daw tabi na inguwahon ta na kung igwa, pinag-vaksin sa endong lugar, sa endong munisipyo, pigutuyo na sa barangay,
kuha na tabi ang oportunidad na magduman na sa vaccination center. Bako man na pag-abot duman, tulos ka mo, igwa man tabi ki-interview. Haputong ka mo, kung ano may kailangan ka mo, may maintenance ka mo, tangan, ang iba nagsabi na, high blood arsenata, oral daw tabi ka mo nag-high blood. Yan baga, kung may high blood nindo, igwa man ka mo maintenance kaan. Ay masasabutan nindo tabi sa doctors and nurses na yaon sa vaccination center. Kung di ka mo pwede, naman lang kumang di pwede. Yung tabi yan, sana tabi madadangog nindo ang sa kuyang pangapudan. Salamat sa oportunidad na pigtokan di si GB, paagi ni si Matiba yun na angko, si Pio Fernandez, na hindi baga, so pinakagwapo, ay, dahil ako Pamundok ka dyan. Pinakagwapo sa may ma-react din na saro. May ma-react din na saro. Na aram ko. Kaya sabi ko, iyo po. Sige po. So, salamat tabi. Sige po. Kay Kiyo sa imong God bless. God bless tabi. Ingat gabo. Sige, mabuhay ka mo mga senior citizens. Salamat po. Pabakuna na tabi ang mga senior citizens sa bilog na probinsya kan Albay. Sige po. Salamat tabi, Father King. Thank you so much. God bless you. God bless. Ingat tabi. Ingat po. Sige. Okay, mga tugang, yan po ang presidente na mismo kan federasyon kan bilog na senior citizen sa Albay, si Tia Edith na Manila, nagpaluwas na kan sa indang official in her official capacity as President of Federation of Senior Citizens sa bilog na Albay. Nagpabakuna na po ang mga senior citizens.